Wolkom allegear, moai dat jim der binne. En as it oan my leit, no dan kinne we wol begjinne, want it is net samar wat, der komt al wat by sjen. Maar samen mar wat ljurkje oan in glês fol Heineken, want mei dy biertrûbadoer, mei syn muzyk en syn ferhalen. De biertrûbadoer reizget lâns kroegen en lâns salen. De biertrûbadoer mei syn bier en syn gitaar. De biertrûbadoer dy sjongt. No is dit earste bier is in Weizenbier. Dat is in bier mei nagist op de fles. Ik kwam er op een gegeven moment achter dat ik nei safolste brouwerijbezoek noch net yn de gaten hie hoe't se dat spul no eigenlik makken. En toen tocht ik, no wol ik der mear oer witte. En toen ha ik fia Google in eh, opleiding fûn, de Stibon bieropleiding. En dy bin ik, ja, as leek folgjen gien, sa fan, no ja, ik wol gewoan wat mear witte. En dan kom je yn ien kear, dûk je yn dy matearje en dan sjoch je hoe grut en hoe breed en hoe ynteressant it is. En no ja, nei it eksamen mocht ik troch nei nivo twa. No, toen hie dus noch mear dy ferdjipping en waard it eigenlik noch leuker. En toen bin ik yn Oostenryk west om dêr ôf te studearjen as ynternasjonaal biersommelier. Nou, dat wie helemaal in feest. Wat rûke we? Ten opzichte fan it oare bier, ha ik iets wat jim sizze, hé, dat is hiel oars? Beetje citrus, ja. En daarnaast dus ik gewoan muzikaal de feestjes en partijen. En ik ha thús ha we in beamkwekerij mei in plantewinkel, in camping en in túnkafee. Mar dit is gewoan in ûnderdiel fan myn, ja, fan myn bestean. Ik ha hjir in bierstachel. In bierstachel is in Súd-Dútse, Oostenrykse tradysje om yn kâlde wintertiden toch it bier in bytsje waarm te krijen. Bin benijd. Eigenlik is de leafde in bytsje ûntstien. Myn heit dy dronk, no wy hiene eigenlik altyd wol in kratsje Palm, in kratsje Guinness en in kratsje bokbier yn de kelder. En op in gegeven momint toen krige ik fan myn kameraad in boek, in bierboek. En hy sei, dat boek kinsto better hawwe, want do drinkst wolris fan dat nuvere bier, ik doch dat dan net. En dêr stûn in, no, in tachtichtal bieren yn beskreaun, op in hiel moaie manier. En dat bin ik ien foar ien eigenlik in bytsje by del gien. Nou, toen wie, toen wie ik wol. En dan komst ding tsjin datst yn it begjin tinkst fan gadverdamme dat se dit bier nimme. En dat binne de bieren dy't ik no it measte drink. Dus dat is, dat is hiel. Hjir sit wat ekstra yn de fles. Dat betekent dat jimme der wat langer fan genietsje kinne en dat ik dan even in ferske doch. Hat de monnik gie noch yn 't ferwear en spruts oer 't gerstenat dat Jezus plukte fan it koarn, sels op de sabbat. En Jozef yn Egypte hie syn skuorren fol weet en koarn. Lekker? Het is, het is een apart smaakje, deze. Ja, sorry. Oh, it makket net út. Mar is dit, binne der oaren dy't lekker binne? Ja, die vorige. Die uh, warm gemaakt werd en dat het aroma loskwam en zo. Dat was uh, heerlijk. Ja. En, en drinkst faker spesjale bierkes? Nou, eigenlijk nooit. Sinds mijn dochter hier in de kroeg werkt, drinken we wel eens wat andere biertjes. Ja. Ha jim tegearre deselde smaak, in bytsje? Mm, nee, denk het niet. Ik ben meer van de zoetere bieren, donkere bieren. Nou, jij bent meer van het gewone bier. Gewone bier. Het gewone bier. Het leidingbier? Hè? Het leidingbier? Ja, ja, ja. Fan de tap? Ja, mar gewoan bier. Ja? En wêrom dan? Nou, weet ik, al die smaakjes erin, daar word je zo vol van. Vind ik altijd. Het gewone bier dat niet. Dit biertype is broud yn plak fan hop is dêr galjes foar brûkt. En galjes is in krûd dat ek groeit yn 'e wâlden. En dyn eigen brouwerij, dyn eigen merk bier? Nee? Nee. Foar mysels haw ik yts fan, ik fyn dit fyn ik moai. Ik mei fan al dy bieren mei ik wat fertelle. Ik mei se fan alles wat priuwe litte. En myn droom is nochris om thús in beslachkúb te hawwen en dat je mei in groep in bier brouwe kinne. En dat mei in ploech as dizze te brouwen. Gewoan lekker deroer te fertellen en wat oare bieren priuwe en dan gewoan in pear wiken letter wer weromkomme. En dan sizze fan, no jonges, dit is it resultaat en we krije allegear wat mei nei hûs. Dat, dat liket my no wol. Ja, gewoan droom. Priuwe mar.